Bienvenidos a todos nuevamente a mi canal Orbicine. En el video de hoy vamos a estar aprendiendo cómo instalar nuestro teclado mágico 2 de Apple en nuestra computadora, así como también algunas funciones del mismo. El teclado mágico 2 lo podemos poner a cargar directamente al enchufe, conectando el cable en la parte posterior del teclado. El interruptor del mismo se encuentra también en la parte posterior. Antes de conectar nuestro teclado a la computadora, asegúrense de que tenga energía y esté encendido. Bueno, una vez ya en nuestra computadora vamos a ir al icono de la manzana en la parte superior izquierda. Después damos clic en Preferencias del sistema. Entonces buscamos el símbolo de teclado y damos clic. Luego vamos a la parte inferior y damos clic en Configuración del teclado Bluetooth. Y nos va a aparecer una ventanilla que dice Dispositivos. Seleccionamos nuestro teclado y damos clic en Done. Bueno, así es como instalamos el teclado mágico de Apple. Si les gustó el video, no olviden suscribirse y nos vemos en otros videos.